Meic guayna ta gaymei lou thuan. Reyliangmei khou ni ta damcloumei Ravguangc ta daihna thuanc ku e, kaneimei khou chakhwang swmei ni tuang pastor khatni elders guayna ta ramh khat na sin thay makmei ata tei kumna kaganv tiiloumei khang ta daihna thuanc ku e, kumna guang bam gaymei guay ta ni, guang bam gaymei members guayna ta ni Ravguangc tuang siamlou dawmei sw tho twna salou nimei tuang e. Kumna akhang swna thu sei e, ding reyliangmei de e, sakui saku khatni guang tang makmei nai ta meic guayna kuaklou pu o twna salou nimei tuang e. Kumna sei tuang program duan hei ta khatna highlight swlou ni e. Aniu tuang gaychamv phungc guang nimei ta aniu tuang chakhwang swmei Associate Pastor Pou Khangthuiba Kamei kamei ruina phungc guanglou puni, zayloumei lumei tuanpi lu ting bammei ruina zaylou puni, lanpatmei rui suai tei zayloumei khatni thuanna huaymei ta worship team rui laalou puni, riuloumei khatni huayneymei ganv tei Pou Lungthanpou Gangmei, Secretary Mission Department kamei ruina laalou puni. Katang e thu tiipatmei ganv nai e, hei ta worship team ruina laalou dat puni. Tiipatmei khang huayneyloumei ta anei swmei Niam Thuailiu Ruangmei kamei ruina laalou puni. Kumna na katgutmei ganv nai e, hei ta aniu tuang chakhwang swmei Pastor Pou T Juda Pamei kamei ruina kaganv ta laaloumei sw puni. Kumna Bible pamei ta Pou Kachagay Gangmei kamei ruina palou puni. Gaychamv ta aniu tuang pari pou ruina phungc guanglou dat puni. Kumna tithaymei ganv nai bam e, kumna piang patmei lu ta aniu tuang worship team rui laalou puni. Nimloumei rui suai ta aniu tuang worship team rui laalou kan e, ta sei tuang program duan hei luaimei sw puni. Kumna kahow makmei hu khou ruina Bible bam khatna pou patlou ni e. Kalum lu 1 tuang 4 le 5. Ringhpouc kai changmun khou thuanc kuna gut ro, kakai nunc khou thuanc kuna gut ro, kata thuanc ku o khatni kata thuanc o. Ringhpouc hei gay e, kamei rui aniu ta tak mak nga nzian bam e, kamei kalat suai zat mak ge. Papalou, swlou kanmei guayna tei Ravguangc rui siamlou tawmei sw puni ho. Kumna nsuan bam khwan sini, luan patmei rui suai ta abiak thangc ruina kalumlou puni, meic guayna pi bam gay. Tingkauh khou bammei aniu Pu Ravguangc, nang ta daihna thuanc ku e, sei timei gaymei kaganv gaymei Sunday aniu khang zay guanglou kanmei khang ta. Tei hou ni tuang tan duan hei kahow puni the, ai nsuanmei pui rui tuan hei zay khang twna ding a bam e. Atuang nsuanmei guay hei Ravguangc nang rui kuaklou, khatni tan duan hei zay nthuihna zay cham khang ata nang rui ding nchamlou pu o. Kumna aniu khang mei gospel message how guang phungc guanglou nimei aniu tuang pastor ru khou ta ni Ravguangc nang tuang pumtan paan rui sangam khang ningting tiilou pu o. Kumna sei tuang program khou kadamlou nimei guay ta ni Ravguangc nang rui zaylou o. Khatni hei church lung khou nang ta kalum khang guang bam gaymei guay ta ni Ravguangc nang ruina tii silou the, nang tuang gaymei ta lou tangna ta pat ta cham khang nang rui bam nchamlou pu o. Kumna aniu tuang service hei kaw khou rui luaimei nganvna ta kai ngam khang nang khou katguloumei tuang the, Jisu zanc khou ruina, amen. Gay the, taw thu aniu Ravguangc ta thuanc kuna lu suan chammei ganv laa dat khou, suanlou rey khang hymdaih lu khou 674, 674. worship team ta kaganv guayna zalou kanmei khang ta Ravguangc rui suaihiam daihna tuangmei sw kan di tho. Kumna, tau thu riuloumei khatni huayneymei ganv tanei hei ta aniu tuang apou Lungthanpou Gangmei, Secretary Mission Department kamei rui kaganv ta laloumei sw pu di tho. Meic guayna ta gaymei lou thuan. Asei Sunday worship service kaganv gaymei ganv khou, Ringhpouc Ravguangc ta kalum khang guangchuina gulouna bammei guayna ta Khrista zanc khou thuanc riu e. Meic guayna ruc khou, Ringhpouc Ravguangc tuang neihla zaeng gaymei, chuzaenghmei, suaihiam gayna tiiloumei sw kandi o. Kumna asei aniu phuamling khou, Ravguangc ta thuanc ku cham khang, kalum cham khang, guanglouna bammei guay pang khou, asei ruina guang rey liangmei nai bam khwan ni thei, zianlouna nangniw rui dungclouna bammei bam ruina, mata khat thau dinglou pu o. Phuamlingmei rui, zauthayloumei khatni riuloumei ganv hei laalou ni e. Asei ruina aniu phuamling khou, guang rey liangmei nai bam khwan ni thei, mata khat thau dinglou pu o. O, thuanc ku e, meic guayna baanv daina hylou khou, Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw di o. Mata khat dinglou pu o, aniu tuang church tuang information book tei laatow e, tei duk keylou dat pu tho. Mpeyna thuanc ku e. Rongmei Christian Fellowship hei Delhi kaidai khou aniu Rongmei puina nunc guay tuang ravkai the. Sunday pum, loukhwan pung ruh makhai khou ruina, baro makhai nganvna, heipui bam khou guang kaduai lana aniu pui lat khou ruina Ravguangc ta thuanc kuna kalumna, Ravguangc tuang ringhmei lat hei, aniu ta changzaylouna bammei pastor nei, leaders guay ruina aniu lwmmei tuang panty khou daic thau khang Bumaengh tuang suaihiam laatow khang Ravguangc tuang siamruai tuang taanv hei, asei nganvna gayna thuina tangc keyna bam tuang the. Mi hei aniu meic guayna tuang phuamling the, asei guangmei na makmei, guang dammei ganv khou ni guangna kadam la chamlou pu diu khang, zaenghuay tuang the. Kumna, kalun lung guang tan tana guanglouna bammei guayna ta ni, kaluai twna, Khrista zanc khou rui neihlamei thuanc kumei dauh tuang the. Meic guayna ruina, changkuamlou lana phuamling tuang kage naimei tuang taanv duan guay khou, huayneylou, tiipatlou, khalouna bammei pang khou ruina, Ravguangc rui ni zianlouna aniu tuang phuamling hei asei nganvna gayna thuina tangc keyna bam tuang the. Kumna meic guayna khou, Ravguangc ruina suaihiam gayna tiiloumei sw kandi tho twmei tuang lat bam hei, riuloumei tuang lat bam twna kumna salou kani the. Kumna aniu taw thu meic guayna, kalum chammei ganv hei laa khang sw kho, reyliangmei khou aniu Ravguangc ta thuanc kumei tuang ravsuai swna kalum kho, kaneimei khou, aniu kalum nimei hei, aniu rui zianmei, suisa lungcpui ta phuanmei kapey hei, kandih panty makna tula nunc ruina, Ravguangc pam zuan ta kan thena sa e, kumna suisa lungcpu, meicdi ping ni kazanc kakaikhunmei hei, kailuang thang ta kan e na kumna sa e, tatmei tuang changluan khou, kaikhunmei ruina chunsw zaengsina bammei khou, Ravguangc ruina swmgaylou khang aniu kalummei ganv khou kumna, suisa lungc kapey kaikhun khang tei kumna kalumlou kho twmei tei salou ni tuang e. Kumna kaneimei khou, aniu rui zianmei, Bethel Baptist Church khou bammei, kazanc Kalalungc Ruangmei ni, la nunc tei RIMS Hospital ruina kapanty mak kamei tei aniu meic guayna chu the, kumna asei hei katuang funeral hei kumna, kailuang thang ta key puni na bam the, kumna kaikhunmei guay ruina chunsw zaengsina bammei khou tei, Ravguangc rui swmgaylou khang, katuang khamhmei tuang, zianmei tuang taanv ni, gayna thuina tangc keymei sw khang, aniu kalummei ganv khou ningtowlou kho twmei tei kaneimei tuang lat bam swna kumna salou pi tuang the. Kathumhmei khou, aniu sei hei, khamhmei tuang Sunday pi zaeng khou ruina kalun lung aniu kalumna bammei hei, pu guay khang kalumloumei tuang tingmik e. Hei zaeng khou ruina aniu kaikhun khou pu gaymei Ravguangc ruina aniu phuamling khou katuang kaipat swna tiilouna bammei pu guay tuang panty khang asei hei meic guayna kalummei ganv khou kumna ningtowlou kho. Pu tuang phuam khou changzaylouna bammei leaders na bammei guay khatni, Ravguangc rui khalou zaylou lana asei kum tingkum pu tuang phuam rui tangc khou dat nimei tuang guay khou gayna thuina, taanc pat ngammei sw khang aniu pu guay khang aniu kalummei ganv khou asei ningtowlou kho. Kumna aniu kalummei ganv khou, zianlouna pu swna bammei guay, kamei kamei dungclouna bammei bam khou twna mata khat sei Ravguangc ta chakhwang swmei thau ding lana aniu kalummei ganv khou meic guayna, pu guay ni, nowkaw thanmei ni, kaikhun sw thanmei tei ni kumna pu tuang class ting the kumna mi tei ni meic guayna thau dinglou pu o twmei tei kumna, zaenghuay tuang e. Kumna khamhmei khou aniu upcoming Advent aniu tuang church Ravguangc zianloumei pang khou na, aniu kaphuam kaphuam hei GBM hei kumna gayna ta kailouna bam the. Kumna dula nungc ni aniu phuamling tuang annual audit, audit committee ruina, audit tuang taanv duan hei ni gayna thuina tang kailouna bam the. Kumna budget committee ni asei kum ta kai nimei tuang budget tuang taanv duan guay tei gayna thuina Ravguangc rui zaylouna bam the. Mi Ravguangc ta thuanc kuna aniu kalumlou khou, kumna guang dammei tuang Saturday khou aniu phuamling tuang annual GBM hei ni naina bam the. Mi hei ni Ravguangc rui khalou zaylouna gayna dinduan kei ngammei sw khang tingmik neihmei gaymei tiilou khang aniu kalummei ganv ni towlou khou, kumna guang dammei tuang Sunday khou ni aniu tuang program daihmei Foundation Sunday aniu phuamling tei Ravguangc ruina suamc thauloumei tuang thuanc kumei tuang kadam hei kumna Foundation Sunday hei ni nai the. Mi guay hei ni Ravguangc rui khalou zaylou lana Foundation Sunday khou ni katuang suaihiam gayna laatowmei tuang, Ravguangc tuang hymdaihna taanc bammei tuang taanv duan sw khang aniu sei kalummei ganv khou meic guayna ningtowlou kho twmei tei kum salou ni tuang e. Kumna kalum khamhmei khou kamei kamei rui ningna kahawna guangmei guay ni Ravguangc khou poulou kho. Kumna kalum makmei hu khou Bible poubam khatna palou ni e. 1 John chapter 5 verse 14 khou naimei tuang lat bam tei, aniu Ravguangc hu khou aniu lam khou lwmsi tuang nai dat mak khe. Kalam thu aniu rui tabui puni kamei ningmei thei layna kakhou nei pu khou kamei swlou the na sa e. Ravguangc thanmei ringh lana taw kalum nimei ganv khou changzayloumei sw kandi o. Taw sa kei kanmei tuang kalam kanei kathumh padeih khang tei meic guayna kalum cham khang sw kho. Zianlouna pu swna bammei guay ni kabang kabang khou na mata khat Ravguangc ta thuanc kuna thau dinglou pu meic guayna kalum cham khou, khwan pana kalum khou, kalum lana khamhmei thu kumna ai laaloumei sw ni he, meic guayna kalum cham khou. Na bammei guayna tuang panty khou kamei kamei rui na ningmei kahawmei chwnmei guangmei tuang ravsuai guay ni nang rui suaihiam tiilou pu di khou nang khou kaluaina kat gulou pu tuang the. Guanglouna bammei nang na nunc swmei guay rui na taw kalam naimei tuang akhat kanei khou chwn khat lwm khat swna nei bammei tuang ravsuai guay khou nang tuang suaihiam nang tuang taanvdai talou pu di khang aniu ta thuak paloumeipu aniu ringhbam kaipouc Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna hei nei tuang the. Amen. zakmei changamhmei pingrau kadunmei makna, nang rui hapta sansam pung gay zei gayna damclou the. Kaipouc nang hymdaihmei sw kandiu. Aniu maanseina swmei zaeng khou ruina, aniu kandih khou taanv duan azuh tana bam e. Aniu taanv guangmei tuang kaphi kadam tei nang khou phungc guanglou e, Poubauhmei Ravguangc nang zauclou o, nang zianlou o. Thowkumhmei ruina tei khatni offering, thanksgiving azuh tii patlouna bam e. Hei tuang simpa sinran hei nang baandaihmei khou kaigutlou e Pu re. Nang rui chwnmei, nang rui ningmei khou, Poubauhmei kandih tuang chwn ruang hamh mana tingkauh tuang chwn ruang khou sizinlou o. Sizin humei, sizin khengmei, sizin kainamei tuang ganv khou, gayliangmei tuang bam khou, nang tuang machut liangmei tuang bam khou sizin kai ngam khang Poubauhmei nang zauzianlou o. Thuanc ku the, thowkumhmei rui tiipat ngam makna lou bammei guay khou ni guang dat nimei tuang kaganv khou hei khang sung keyna tiipat ngam khang nang suaihiamlou o. Thuanc ku the, meic pum kathuic ta nang rui hapta sansam zayloumei rui kazauhna, Poubauhmei aniu guay khang tiipat nuh khang nang ruina sinpa sinrui gaymei taanv da ga khang tiilou mak khang ta kanganv makna thuanc ku the. Hei guay hei ngampri rimei tingkauh thangc ringna bammei aniu Pu, nang zanc thanliangmei zanc khou thuanc kuna huayney e. Zauzian kai nang khalou o. Amen. Worship team khatni aniu khang offering prayer khat kalumlou kanmei anei khatni siangkhoulou kanmei guayna ta Ravguangc lungcsimlou tuangmei sw kan di ho. Kumna, tau ho, na kat gutmei ganv nei hei ta aniu tuang sakhwang swmei aniu tuang pou T. Juda Pamei kamei ruina kaganv ta loulou kan di ho. Ravguangc zauzian ta thuanc ku the. Aniu khang kaipat gaymei, kaikhunc khang khatni church mei khang khatni kandihmei khang Ravguangc kaipat gaymei laatow datmei khang ta, sei Ravguangc zanc khou thuanc ku the twmei kaikhunc le kazauhna, aniu sakhi sw cham khang, kalum cham khang kadaw gaymei laatow datmei khang ta, reymei khou Ravguangc ta thuanc ku khou, na kaneimei khou kaikhunc gaymei, ravchaptatmei kaikhunc laatowna lungcna bammei khou, Ravguangc tuang suaihiam phangna bammei khang ta ni thuanc kulou khou, na kaikhunc kanei tei guanglou pu tho. Reymei khou, aniu Men Society tuang Secretary Oja Kimmeikai, kaneimei khou, Pou Nehemia Panmei, kaikhunc kanei tei guanglou pu tho. Seikum tingsei ganv khou bam sini, kaipat gaymei laatowna, khatni churimei tei khanglouna, ngana guay tei samrui swlou bammei kaikhunc nunc the. Aniu seikum hei Ravguangc rui zianlouna, ngana mpeyna laatow bam the. Nai sang kumna mpeyna ni laatow dana lungc guang datmei khatni aniu sakhi sw tow cham puni. Kumna kaikhunc kanei khou katiiloumei ganv, kadimei ganv ta laa puni, hei tang kane tei phuamlingmei guay khou kadimei ganv ta laa dat puni, kum the ta kalumlou kane thei, duina na kumlou ing sw puni the. Katimei ganv tei lam makmei hu khou, reymei khei aniu Men Society tuang Secretary Oja Kimmeikai the. Kumna kaneimei khou Pou Nehemia Panmei, Nehemia Panmei kanei nai the aniu fellowship khou, Men Society khou. Kumna theikak theilou, theikak gay khang kailuang zanc khou rui ni theikak nuh e. Kumna na, zanc hei ni Nehemia sin the, kaikhwang ni Panmei sin the. Tiki theilou khang khat rui na T. Panmei. Kumna na sei, Nehemia rui na, aniu kana swmei Nehemia rui na, Nehemia Panmei tei the. Khat sa galou tu mak de, khat sa tanglou tu mak de. Nehemia D. Panmei. Dilon rui tuang e tei tuang the. Kamei hilou mak khe na ai pa bam tu mak the, nangniw lwmsimei khang sa sin salou tuang the. Ngai the, kagutnamei ganv khou, nangniw nui bam kham thena lat khat salou kham ni the. Alun how twna nui ni bam gay khang nangniw kham ni khang the. Atuang message zaucloumei guay ta ramh thay bam la tho. Ai rui hamh mak ge. Kandihmei guay, meic simei nunc lu the. Kiu ni kiu e ki ramh thay bam la tho. Kan de tiki kum, mei guayna ni nui phaeng thena sa bam tina the. Zaeng khatna siksinna bam khou. Ai thu gari tuang chalan khang thena halou khou rui na mathang mathang katuak ta katuang the. Na azang hei tat hak bam the. Group phay bu khou bam dimei thu, Delhi khou, ram Manipur khou, church tuang group, social tuang group peyna. Hei tu YouTube khou laganv dat puni de. Zan tat bam the twmei khou gaymei zan hamh mak khe. Sini ningtinglouna meic guayna na khatlou tho. Zianmei guay rui na taanc duang bam e, silang gaylammei khou. Na tuang phone ni, format swlouna chu tow pulak khe. Kumna kage naimei guay tei zaeng zaengna alam dat khang the. Gay the. Ravguangc ta chakhwang swna kamei rui tiiloumei tuang suaihiam ta Ravguangc zanc khou dedicate sw dat khang the. Ravguangc ruina kaikhunc ruina kahawmei tuang ringhmei kaipat hei phang the. Tau thu Ravguangc na khou silou de re. Maansei puipu swna ta nimei thu, titu tizangloumei, kage naimei, chamloumei, dincloumei, kage naimei khou mei masing ti chamloumei the, suaihiamlou nimei kaipouc nang de twmei tei aniu latpiumei swna, sei kaikhunc kan hei ruina Ravguangc hu khou, phuamlingmei guay hu khou guang ding, guang bam tuang the. Gay the, kumna thu mathangc mathangc ta kei khang sw khou. Kumna hylou the, Kalumlu 103, 17, 18 khou kum sa the. Ringhpouc ta pingmei nunc ta kamei tingsang nzian bam e. Kalatdanv guay piu chuyna piu bammei nunc khou, kaniw touna nunc kha kin khou nganvna karam gay nai bam puni. Ringhpouc ta pingmei nunc khou tuang de. Maansei guayna khou sa mak ge. Ringhpouc ta pingmei twmei khou kata chakhwang swna bammei, kalat piuna bammei, taanc kazimei taanna bammei nunc ta kamei nzian bam e. Kamei na makna, katow kana nunc khou nganvna, mi tuang suaihiam ta khatni Ravguangc ta ram gay tei nai bam e na sa the. Mei tuang Bible khang pa pat ganv khou nang aniu tabui kakhan tow bo. Sei nang aniu ni kummei tuang Delhi kaidai khou aram thangc ruina duna ta pat bam the. Ravguangc tuang ram gay tei nang aniu laa tow bam nai. Ravguangc tuang ram gay ni the. Ni the mak ge, Ravguangc tuang ram gay tei reymei the. Aniu pupouc guay na ravchaptatloumei, poupei towna nunc bam twna the. Mi hei nang ai sakhi sw ngam da. Apouc thu charuan cha bam hei de tu e, apey thu kum de twmei ganv khatna sin kahak lak e. Mei ta rewind sw dat nuh mak ge. Huay, lungluan khou kaimei kummei kani nailou kan de, aniu pupouc guay ta history ta kathay thu ra mak ge. Tiki Bible khou thanna hi hina si. Nang aniu sangaymei nunc e, aniu pupouc guay ruina ravchaptatna lungloumei khang ta. Mei ta kumna, Ravguangc ruina lwmmei guay ta laa khang gang namei ganv hei postpone mei the, kaganv hei sap kan hei bammei the, nang aniu ni neih khat pi nungc thu poupei sw dat puni. Aniu towna nunc, aniu kinna nunc ni aniu ta kum sa dat puni. Mei khang ta ni the. Khatni kaganv kathuicna khou Ravguangc ram gay ta ngang bam khou twmei kariakmei tuang the. Tingkauh thangc bammei Pu Ravguangc, suaihiam tuang masuai ta palou khang the. Ramh katana datloumeipu, ringhmei katana tiiloumeipu, nang rui mi kai nowpu kanei, nowpu padeih, kanei sam kanimei kanei sa the, ganv sat tu ganv padeih the. Family kanei za kan. Nei khou mi ngasanna kanei ti hei nang tuang kaipat swna tiilou the. Khatni kanei, kaikhunc kaneimei khou nang rui tii neihloumei khang rui, nang tuang hymdaihmei zanc ta aniu thuan e. Guangna bammei aniu rui thuan cham e. Neihla cham khou, Ravguangc zanc khou kalum cham khou aniu guang tuang the. Aniu rui Kaipouc Jisu Khrista zanc khou thuan bammei hei laalou o twmei aniu tuang ravsuai sw khang the. Mi hei phuamling khou katloumei thu kalun lun tuang kathiak di thina ni aniu taanv mak ge. Asei bam kaniw, guangna ganv bam kaniw, aniu neihlamei khou neihla cham khang aniu guang bam tuang the. Katu gay the, tau thu puipu khou katiimei ganv tei laa khou, reymei khou, zakimei kai tei dingthaulou pu tho. Ngana re. Hei hei Men Society tuang secretary pu, Pou Kimmei Kamei, khatni kakaipui zanc luna Gaingamliu Gonmei. Mi hei Ravguangc kaipat kaneimei swna lu kazanhmei guayna khou kaulou puni the. Lu kaneimei swna, kachai lu ni nuna pui the, sei ni Ravguangc kaipat gaymei kaneimei swna, lu Karim Gayliu Kamei. Hei Ravguangc zanc khou aniu dedicate swlou khang the. Zip bam de ni. Zip suina ni zip bam the. Kazanc hei ru lu karim gayliu ta the. Ravguangc zanc kalumlou nimei hei, puipu khang, puipu rui kazauhna aniu meic guayna kalum chamlou khang the. Ravguangc rui tiiloumei tuang kaipat tei kakhou silou dat khang the. Taanc pat khang gaymei guay tei siamlou o twmei hei aniu sakhi tu sa khang the. Kum ta puipu khou than kei puni the, ai paluai kailou puni the, nguay twmei tuang lat hei latneimei rui na dawlou dui khang theihmei tuang the. Mi na lu karim gayliu ta hei, kaipouc Ravguangc khou tigutlou ni khou hei, Ravguangc zauzian khatni phuamling le kariuna taanv swmei khou nganglangna, mi na khou hei Ravguangc lat khatni Khristian tuang panty thow guay nchamlou ni the. Khatni huayneymei le nangnei tuang kheiliak rui mi na ti hei Khristian panty khou makuat thau ni the twmei nangnei lungc ding tha gay the. Hei hei Ravguangc hu khou khatni guangna bammei phuamlingmei guay hu khou mi tuang katimei hei laa cham tuang the. Tuang keylou ta pu tho, tuang ku the. Kaneimei khou, Pou Nehemia Panmei khatni Lu Kesi Gaycham Khwanliu kanei tei ni tingthaulou pu tho. Kaina zanc rui na, Nehemia kanei, Gaycham Khwanliu kanei rui na pualoumei Ravguangc tuang kaipat phangmei ngana zanc di hei, Jenny Panmei de the. Ai pronunciation ta laa bam nuh e, spelling rui na Janne Panmei. Mi hei ringhmei Ravguangc kai tuang kaipat the. Kumna taw puipu khou katimei ganv tei laa da khou, kumna kani the ai paluai kailou kani the, nguay twna dawlou pu tho. Mi na Jenny Panmei ti hei, Jane Panmei ti hei, kaipouc Ravguangc khou tigutlou ni khou hei, Ravguangc zauzian khatni phuamling le kariuna taanv swmei khou nganglouna, mi na khou hei Ravguangc lat khatni Khristian tuang panty thow guay, thow guay nchamlou ni the. Khatni huayneymei le nangnei tuang panty kheiliak rui mi na ti hei Khristian panty khou makuat thau ni the twmei nangnei lungc ding tha gay the. Ravguangc hu khou khatni guangna bammei phuamling hu khou mi tuang thukmei tuang sakhi tei laatow cham tuang the. Ngana khatni kaikhunmei khou Ravguangc rui na sianmei sw diu tho, dungc keylou ta pu tho. Kaikhun kanei ganv padeih lu dungc bam kani thei, taw tu phuamlingmei guay hu khou katimei ganv, sakhi sw tammei ganv tei laa da khou kum kani thei, ai paluai kailou kani thei, aniu gay the, nuh the twmei tuang lianmei swna, aniu tuang zat baanc tei mata khat zay thalou khang meic guayna pariakmei tuang the. Ai pa patlou puni the, Matthew khou katimei khou. Phuamling tuang members swna, kapui kapu le kazauhna, mi na ti hei, mi na nei ti hei, kaipouc Ravguangc khou makuat thauna, mi na nei ti hei, Khrista ta, kata kaloumeipu, khatni kakaipouc swna, tiilaalouna, phuamling tuang member tiswlou nimei hei nangniw thau e, twmei thay lana laalou tha. Kum e thei mi tuang thau hei nangniw laalou the twmei lianmei swna, aniu tuang zat baanc tei zay thalou khou. Gay the, thuanc ku the. Aniu rui zay thauloumei tuang baanc tei Ravguangc khou khou aniu sakhi swmei tuang the. Ai thu ngana khang responsible la zi e twna zay thau mak khang ni kungmei mak khang e. Ravguangc rui siamlou puni the. Gay the. Kaikhun puipu rui na ngana kanei hei nzianmei tuang kaipat swna kalun gaymei, kalun kacha gaymei ringhmei tuang kaipat la gang the. Sei kaikhun kanei, tingmik pum khang na thuan tingzin, nangnei rui na laa bam sini, kaikhun nei laa bam sini, phuamlingmei guay rui ni nzianmei tuang kadam, ryanramei tuang kadam hei laa bam puni e twna hei tiiloumei tuang the. Kumna the. Nang asei kum Ravguangc zanc khou kalumlouna aniu zat baanc zay thalou rana leki, hmuh sui swmei ganv hei nai kan e. Kalum towlou khang, neihla bi ganv khou neihla cham khang, ryanra bi ganv khou neihla cham khang, mi tuang sakhi tei aniu sw chau cham tuang the. Tu kalumlou di khou, ngana nei khang, kanei rui daic thau bi ganv khou mpeyna challenge swmei tuang chichua, kandih khou daic thau puni the. Kapui kapu nei khang ni pung gay rui ri gaymei, sandui ta lanmei khou, pui nei khou, breadwinner swna bammei, pui bam kandiu, pu bam kandiu, kaikhun kaneimei khou Ravguangc rui na suaihiamlouna, Nganvna nai di hei Ravguangc rui kahawmei khou makuat thau diu khang, Ravguangc rui na siamlou diu khang puipu khang ni, khatni nganvna kanei khatni Ravguangc zanc khang aniu dedicate swlou khou, khou rui daic thauna tat bi ganv khou, phuamling khang, society khang, kandihmei khang meic gaymei pui nei swna, lu Karim Gayliu Kamei khatni lu Jenny Panmei kanei di hei se Ravguangc zanc khou dedicate swlou khou twmei hei kariakmei tuang the. Kumbuni tei thu, ryanramei sini kaikhunc kanei tei mata khat dingthaulou dat pu tho, nga rat ni pamna, na, ai suaihiam tuang lat tei papatlou dat puni the, mei ta papatlou puni the, kalum chammei ganv hei niw la khou. Ravguangc rui lu Karim Gayliu khatni Jenny Panmei nangnei khou suaihiamlou diu, khatni gaeklou diu. Ravguangc rui kazauh paan nangnei ruc khou galou diu, khatni nangnei khou chuzaenghmei tiilou diu. Amen. Da thu gay the. Meic guay rui na kalumlou rui khou, Ravguangc ta thuanc kulou khou, kananei khang Ravguangc rui na kagutloumei twmei hei kanei ringc bam khang ni aniu kalumlou khang the. Kanei hei ramh thay pat maksan puipu, church tuang leaders guay tuang, members guay tuang thouc daihmei nai the, mi khang ta kalumlou di khou. Na puipu khang ni pum gay rari gaymei, makuat thau bi ganv khou kaki naimei tei tiilou khang kalumlou khou twmei hei kariakmei tuang the. Child dedication certificate, Rongmei Baptist Churches Council. This certifies that the baby, Karim Gayliu Kamei, born to Mr. and Mrs. Kimmei Kamei and Gaingam Lugonmei, born on 15th December 2025, and was presented to the Lord and dedicated before the congregation of the church under the ministering hands of T. Judah Pamei at Rongmei Christian Fellowship, Delhi, on 25th January 2026. Kaneimei khou, lu, this certifies that the baby, Jenny Panmei, born to Mr. and Mrs. Nehemiah Panmei and Cassie Gaisam Khonliu, on 22nd day of December 2025 at 6:45 p.m., was presented to the Lord and dedicated before the congregation of the church under the ministering hands of T. Judah Pamei at Rongmei Christian Fellowship, Delhi, on 25th January 2026. Mi hei the, mi tuang certificate hei ni, phwamling tuang khin swna, phwamlingmei rui na, rin phwamling tuang swna, phwamlingmei khin swna tiilou puni the. Meic guayna mata khat kalumlou khou. Kanei tuang bumaeng kumlun nganvna tang bam swlou e. Kanei ram thay mak e. Mi hei kanei puipu swmei, church member swmei aniu guay rui kalum ranvlou khang kei nai. Nang tuang ram gay kanei khang tiilou. Gayliu naimei swna daic thau puni tho. Aniu kaina nai ni kalou nang bam swlou. Guangna meic guay ni neihla cham the. Aniu ram swlou khang thay mak khe ki nang zanc khou thuanc ku chamna neihlamei, thuanclou kanmei, salou kanmei, swlou kanmei, neihlamei tuang ravsuai, thuanc kuloumei tuang ravsuai guay hei nang rui salou puni the. Hei guay hei lwm gayna aniu ta zianmei kaipouc, Karim khatni, Karim Gayliu khatni Jenny ta zianmei Ravguangc, nang zanc meic guay thuanc ku chamna the. Kaipouc Jisu ta hymdaih sw diu. Amen. Meic guayna rui chang chamlou khang, Ephesians chapter 5, verse 25 to 33. Ephesians chapter 5, verse 25 to 33. Gaanv thiu, Khrista rui phuamling ta nzianna, mi khang kapanty tiipatmei kumcna, nangniw now ta nzian o. Mi hei lat khatni dui rui lou nthanna, rey patlouna, phuamling ta mi mphuammei, tanahmei, tarat taruaimei, khatni nthuih makmei makna, nthanmei khan bam makmei, howgaymei swna kamei rui kakhang tiilou khang e. Gaanv rui now ta kapumc ta kumcna nzian nina e. Kanow ta nzianpuimei tei kata nzian tuang e. Meic gaanv khatna sini kapumc ta karaeng mak ge. Karaengmei phaan Khrista rui kapumc swmei phuamling khang swloumei kumcna kamei rui kakhang titu tizang e khatni kadanlou e. Kalam thu, aniu hei kapumc nac nunc the. Hei zaeng rui, nganvmei rui kapui kapu ta mpatlouna kanow khou kariu nina e. Kumna kanei gaanv nei tei akhatna sw nina e. Mi khou hei meic thay tang makmei nthukmei kabah nai e. Kumna mi hei Khrista le phuamling lam khou sa tuang e. Tiki mi hei nangniw khang ni sa tuang e. Gaanv rui now ta kapumc ta kumcna nzian nina e, khatni now rui gaanv ta chakhwang sw nina e. Chulom guay siam thilom sw ti. Meic guayna ta gaymei lou thuan. Ngai the sei aniu. Neihlana, Ravguangc ta thuanc ku bam da kho. Bible pamei tei ruina aniu khang pa than thiak khengna gayna palou kan the. Bible paloumei ruc khou ta ni Ravguangc tuang suaihiam naimei sw diu tho. Kumna sei hei, Men Society khang ni kalumlou, ngana khang ni kalumlou, kaikhunc khang ni kalumlou twmei bam khou passage sa rapmei khat the. Ravguangc rui nuhloumei tuang khwang ti the twna lwm gay the. Kumna mei khou aniu gaanvmei khang, gaanv khang, husband khang gaymei na palou kan the. Mei hei Paul tuang lungning hei, heikum tu kum e twna gaanvmei nunc khang emphasize mei na tii pa dat tina the. Kumna mei tei aniu meic guayna makum towlouna bam khou, reyliangmei khou Ravguangc ta thuanc ku e. Akhang kumhmei tuang kaganv gaymei tiilou dat. Next Sunday, guang datmei Sunday kan the. How dat palak khe. Ngana nunc daeng tha kumna kanuai kanang ta dat kan puang the, kumna khamhmei di the. Zauc suina zauclou la tho, muh mak khang. Ok. Taw pa kei kamei tuang puat bam hei aniu pastor ruina series na tat kei bammei tuang puat bam tei continue swna kumna tat keimei tuang the. Kumna mei tuang passage hei sei kadang now le gaanv tuang na zauc puni. Mei hei kaikhunhmei tuang household, kaikhunc khou lungc bam nimei tuang code twna kumna ni sa e. Khou hei now le gaanv tuang, parents le ngana tuang, kumlana parents le kaikhunc khou tana bammei bang nunc tuang twmei tuang section hei kathumh nai tuang e, mei tei zauc bam the saenglang kei pan the. Chapter 6 ta kahi puni thena, kumlana 22 khou ruina 33 nganv hei Paul ruina now le gaanv twmei na hei khaklang pan hylou tuang, kumna mei tei sei hei zauc puni the. Kumna Ephesians 5:21 to 23 the, mei lang hei. Kumna mei zauhmei ganv khou, aniu thay tang how tang bammei rana di the, pa ni pa bammei rana di the. Kummei cho tiki Ravguangc lat khou ruina, aniu ta katiulou khang kage nai dat dat bam kiu. Tabui cho twna practically kakhatmei ganv khou, kaikhunc duanna dungc thaumei ganv khou, now le gaanv tuang relationship hei number one the. Baihmei ruina guang dat ti mak, baihmei ruina effect sw dat ti makmei thu, now le gaanv tuang relationship hei gay hakna kumna, normally kumna guangmei ta kum how the. Tiki thu, Ravguangc tuang suaihiam asei kaipat laa towna ngana lungc guang rap twmei ganv khou, mei tuang relationship hei secondary ta rap kan tuang. Kum twna mei tuang secondary tuang relationship hei, secondary swna kei kamei hei mi ram mak ge. Ngana guang bam puni, tabui bui bam puni, as long as nang nei nowpu swna bam san thu, now tuang gaanv tuang role hei ganv khat khat khang dedicate swmei, ganv khat khang tiimei de kumna, it should not be replaced by children's responsibility ni, ngana ta zianmei ruina replace nuh mak ge. Twmei tuang aniu ta remind swlou dat dat khang nai bi zaeng khou rana mei hei. Kumna, seimei guayna kingchamlou dat khou twmei tuang the. Kumna scripture reader pu ruina pa kei kamei tuang lat bam khou tei, gaanvmei ta ti hei kapui kapu pam khou ruina pat lana kanow le kanei bam kariu lana, cleave sw lana, they shall become one flesh. Zei pumc zanc pumc akhatna swna lungc ni nei de twna Paul ruina kadimei he. Mei Paul Paul lat ramh mak khe. Mei Paul sa makpui hu khou Jisu Khrista rui ni salou dat re. Jisu Khrista tuang lat kamei rui na meic sa makmei tuang, samei tuang ramh mak ge. Kamei hei Ravguangc de, kamei ni rey khou salou kamei tuang de tiki, kandih damhmei ganv khou, tumei le gaymei tei damhmei ganv khou Ravguangc rui salou kamei tuang lat, Genesis 2:24 khou nai bam kamei tuang lat tei Ravguangc rui saloumei tei Jisu Khrista rui pana affirm swlou dat. Jisu Khrista ta tang dat kamei tang khou Paul rui guangna affirm swlou dat twmei tuang, kaluan khou mei tuang pary, mei tuang lat bam hei khat sini thak makna tat keymei tuang lat bam the. Kumna mei tei foundational swmei the ta tuang the. Marriage khou hei, kaikhunc duanmei khou hei. Kummei zaeng khou rui na, mei tei thu marriage tuang topic khou tak ni the tiki asei hei Paul rui na salou bammei mei tuang 22 le, 22 33 kak thu now le gaanv tana sa, gayna sa bi zaeng khou rui na, marriage tuang topic mei tuang lang thu, kalang khat zaengna khat zaengna study sw dat khou marriage hei tabui cho twmei hei. Kummei cho tiki asei hei thukna role, tumei, now le gaanv tuang role tei kumna zauc khou twmei tuang the. Sei aniu zauclou nimei hei ni, pa lan rui rammei tuang ni nai nai muay thena. Pa bam bam de tiki understand swloumei tuang thiak khou, understand sw la lamei tuang ni nai the. Kumna verse 22 khou tei zauhmei ganv khou tei Paul rui na wives twna sa the, now thiu twna sa the. Kummei cho tiki aniu huayneymei ganv khou, kaikhunc khou huayneymei ganv khou, pu tuang role, pui tuang role hei gayna ta kan tuang. Aniu men society khang sei huayney the. Mei huayneymei ganv khou, how do we pray? Pu swna bammei guay khang huayney the. Anywhere de, kumna men society tuang Father's Day guang puni, Father's Day de, husband, wife tuang, husband tuang role khou aniu kahi tow mak rap thena. Hei tat kan ta kalam thu practically lungc guangmei ganv khou, ngana nai the, titu tizang khang nai the, ta khang nai the, pu tuang role hei emphasize na magnify sw ta kan thena. Whereas Bible rui na from the very beginning till the end khou, marriage khou lungmei ganv khou, it is not the father's role sa khou ni, mother's role, but it is wife and husband role tei de emphasize swna mei in your marriage twmei tuang the. Tabui sw tina, it reflects the love between Christ and church twmei tuang. Kumna aniu thay tan pa de tiki, aniu khou mei tuang pa gutloumei tuang hei apply sw datmei ganv khou pu rana pat dat rap tuang. Ai ding bam hei, as a husband, atuang marriage thu, as a husband number one, not as a father, not as a son to my father ni, but as a husband number one. Hei ha, kan ta rap kan tuang ze kumna Father's Day khou rav kalummei ganv khou pu gaymei swlou diu khang. Kumna gaanv gaymei, husband gaymei sw diu khang, tw ni sw de tiki, gayna pu tuang role zat the emphasize sw diu khang sw. Pa kadat ta kamei kasei nai bi zaeng khou sei hei, husband le wife tuang role hei kumna zauc katamlou da khou twmei tuang the. Kumna ai scripture gayna khou project sw lak khe, tiki katuang katuang Bible khou tei kumna pa lou pu. Kala sang kumna, pu le pui tuang role rui na emphasize swna overtake sw mak khang tei ni, nang tuang pen, nang tuang tabuimei marker rui na hei tuang wife, husband twmei tei ta, hi bang bang banglou o. Ni, kumna, zauc khou, the picture of marriage today. Nowpu swna lungc bammei tuang picture hei, taw hei tabui sw bo. Mei hei, marriage na kawmei tuang book khou, tingkum ruh daw, ruh hu thu tuang book khwang de the. Khou khrui la patmei tuang e. Around 1960, 1970 zaeng gay khou ha, meic phamei nunc rui na, nowkaw na lana lungmei hei 72% ni tei. Maansei gaanv phay khat khou hei, meic phamei nunc rui na, ai kumna nowkaw na lana lungc key ni the twna lungmei 72% hei tu e. Kummei cho tiki 2008 zaeng gay guang dammei ganv khou, 72% khou rui drop sw the tu e. Twna gaanv pha the, taw thu lungc nuh the, twna bammei pang hei, only 50% taw thu committed swna nowkaw na mi na lungc ni the tu the tu e. The other half thu kabam zi thay mak khe. The other half e thu cohabit sw bam tu ni, live in sw bam tu ni, or nowkaw ni mak ge, mi ni mak ge twna ta bam tu ni, heikumhmei tuang situation hei gay the tu e. So, aniu question thanloumei hei, mei tuang data hei tabui swna drop sw tuang. Why does it drop ni? Lungcgaymei, syan naimei, amanmei, ngana makuat khang, tabui khang, education khang, kaikhunc khang kage naimei ganv, kage naimei guay thu mei khat rui na, maansei tuang ningting rui invent swlou ngam the. Rey khou diaper makna kung hak khwang e twna khat rui na ni, kung bam chang kani. Aniu puipu diaper makna aniu ta makuat thaumei hei, ngana lungcguang, ngana seng khat kaneina hamh mak ni hei, akai ni ngana chanei de na. Meic guay tei the diaper makna sw kaimei kung hak kanina. Lungc kaikhunc lungmei tuang, ryanramei ti hei, rey khou khang suang taw rui na laa tap tap thena. So, with all of this invention, marriage tuang graph hei ku bam ni tuang e na, rey khou thu 72, 1960, 70 zaeng hei 72% bammei, ataw thu ngana makuat khatni laa the, tabui ti tu ti zang khatni laa the, nai bammei tuang facility rui na zauc e the thu. 100 si ku bam nuhmei tuang e tuang e da. But with all of this facility available, data graph still drops. Kai bam di, han kai bam e. Twna sa na. And it is still dropping, 2028 tuang the hei, 2026, it is still dropping. Kai bam di tu e. Society khang hei, it's a scary situation the hei. Why? Tabui sw tina ni. Kummei, mei hei, tabui sw tina drop sw bam tuang, mei zaeng khou. Marriage twna kawmei hei, kabam kazi thay mak khe. Nowpu swna lungmei tuang picture hei clear sw mak khe tu e. Kumna nowpu swna lungmei tuang picture hei zauhmei ganv khou, ryanramei, nungai makmei, meic khang gaeng makmei tuang, meic rammei khatna lungc bam kum tuang, heikumhmei tuang picture rana how pat tuang. Kum tina now kaw mak sini, mi mak sini, mi thei now kaw akhang ryanra khang the, twna twmei zat thangc tu rui na, ai thu arana now self sufficient tu se twmei zat thangc rui na, tumei di thu, gaymei di thu, ai gaymei daeng guang lung mak sin thu, arana a kumna ai lungcbiu the ni. Heikumhmei tuang rui na, marriage ta ti hei mpeyna sw kasi the kum twna now kaw mimei hei han kei the twmei tuang the. Kumna gaanvsaekc rui na saklou damei mi bammei guay, now kawna lungc bammei guay tei zauc damei ganv khou 50% thu divorce khou rui kumna tamna luai ngam kan de. So why should I get married? If my marriage is in the risk ni, divorce sw nimei tuang risk khou nai bammei tuang the tabui sw khang ai na now kawna lungc bam ni na, now kaw makna lungh mak rui gay de twna sa di sana kumna marriage tuang picture hei gay mak khe, number one. Kumna now kawna lana lungc kamei nunc sini divorce sw dat dat bam guay the, 50% divorce sw the. Kummei tei thu, it's still risky. Akhang ni katuang, kakhang ni katuang kumhmei suang thu, as long as I need her, as long as ganv khat ta ai kumna physical relationship khang kage nai masan cohabit swna kumna lungcna kumna taw thu nei suti rui khou ni na piang dat hei bam rui gay the twna kumna kum swna commitment marriage tuang ha kumna drop sw kei tuang e twna sa the. So, taw hei kummei tu hei kummei tuang divorce tuang rate khou bad marriage hamei tei abusive swmei tuang relationship tuang antidote thu tabui tha. How do we avoid this divorce sa khou ni, bad marriage sa khou ni, dropping swna bammei tuang marriage tuang data tabui tuang sek swna kasiamh twn dat nina twmei ganv khou Paul rui na 22 le 33 khou kathiloumei tei kum follow sw rap tu nai rap di the. That is the antidote. Zauc khou, sei thuk la sa kumna marriage tuang hamh mak twna role na Paul rui na swlou bi zaeng khou rui na mei tuang langna zauc ra khou. The primary role of a wives, number one khou tabui cho, ti thu, submit swmei e tu e. Primary role of a wife. Mi tangmei ganv khou. Now, don't count yourself, don't start yourself with mother. Ai hei pui khat re twmei kate khou khang mak e tu e, biblically zauc ganv ai hei now khat re tu e. So, nang tuang now tuang role, reyliangmei tuang role khat tabui cho. You are still pui de, meicpui de kum bam sin thu. In marriage, you are first wife tu tuang the. So, mei tuang wife tuang responsibility number one hei, primary role of a wife hei tabui cho, submit twna sa e ni. 22 khou tei zauc khou ni. NIV khou ai kumna palou pun the, Ruanglat khou ni kumna pa zauc khou ni. Wives, submit to your husband as to the Lord, for the husband is the head of the wife, and Christ is the head of the church, his body, for which he is the Savior. Now, as the church submits to Christ, so also wives should submit to their husband in everything, twna sa the. Wives, submit twna English khou hi e ni. Greek khou thu original tuang text khou thu, wives, submit twmei di hi dat mak khe tu e, mak khe tu e. Submit twmei tuang latkaeng hei lou mak tuang translator nunc guay rui na, mei ha Greek tuang knowledge makmei nunc thu pass huay bam puramh e twna, mei tuang submit twmei tuang latkaeng hei translate swna haplou twna e tu e. Mei tuang ramh khat nunc ta ti hei, now nunc ta ti hei, submit sw o twna, wives tu guang rapmei ganv khou hilou makmei kaba thu tabui cho tiki, 21 khou tei, kumna nai the tu e. 21 ta ruina main verb swna sin e tu e. Submit to one another out of reverence for Christ. Ganv khat khat ta, ganv khat khat bangc khou bam karina kumna lungc o twmei tuang the. Khoutei submit twmei tuang latkaeng naimei tei katuang importance, katuang, tabui sa khou ni karit tei now khou zay keylou dat tuang e tu e. Kumna aniu thu Ruangmei tuang lat khou, aniu baihmei lat khou submit bammei hei direct nai twna command swna gaanv nunc rui sa bam ni khang kumna khat nina tiki Paul tuang lungning thu hamh khe tu e. Nang gaanvmei ni tumei ni ganv khat khat bangc khou guang karina 21 khou hyloumei tei submit to one another tw bammei zaeng khat rui na by default tumei akhat ruina Jisu Khrista bangc khou bam kamei thu ganv khat bangc khou suai mak bam kani di the. Kumna sa katam dat mak ti sini kumna pat kanimei tuang di the. Kumna husband bangc khou bam nimei tuang de twna sa tuang the. Na, zauhmei ganv khou hei Paul ruina now tei address rey the nimei tuang text khou hei. Aniu patriarchal tuang society khou thu gaymei ta sa bam rey ni kum e. Paul tuang, Paul ramhmei nunc tuang context khou ni gaymei nunc ta sa ra rap de. Ke kamei ruina sw kadatloumei tuang kanse nai tuang wives nunc ta sa tuang. Kumna now nunc le gaanv bangc bam o, kalam thu Jisu Khrista hei phuamling tuang kapy e twna sa bammei kaguay hei verse now ta chammei sa khou ni now ta exhort swmei tuang lat bam e. Verse kathumhna salou tuang. 22, 23, 24. Ni kumna Paul ruina kum bam khang zi e. Now guay le king khat tu de. Ni, ai nuai nuang pun de tu kum tuang ni. King khat tu sana. Ramh baihmei sa thuai kham e. Nang gaanv bangc thu kumna bam nina the. Kalam thu Khrista thei aniu lay zuanmei thena, lwmloumei di thena, Khrista ruina phuamling py swmei di thena, hei thu aniu bangc gaanv bangc bam khang di the twna sa bam nuh the. Kumna baihmei sa mak ge ni, khou hei submit sw o twna sa e. Mei submit swmei hei voluntary submit sw khang twna sa tuang he. Maansei khat rui demand sw nuh makmei, paeng thu ruina force sw nuh makmei tei karana khou patmei tuang kala verse 21 khou ruina lay zuan keymei karana khou patmei tuang tei agaanv the tui ti thu ai submit sw khang e twmei tuang realization khou submit sw khang twna samei tuang the. Mei hei aniu ruina sinsw lan rap rap thau khou ruina problem pat rap thena. Gaanvmei nunc ta, nang now ta control sw de twna Paul rui sa mak khe. Kumna gaanv nunc ruina ni Bible khou sa si, nang abangc bam ni ne twna sa nuhmei tuang puat hamh mak khe hei. Ravguangc lat ruina sa bampei puat di the. Ai gaanvmei zaeng khou ruina nang abangc bam ni ne, tumei twna sa kan the thu. Husband swmei tuang, Christian husband swmei tuang role hei kamei thay tang mak khe. Thu ni hei misinterpret sw the. Leadership swna bammei, kapy swna bammei tuang role hei kamei misinterpret sw the twmei tuang sign akhat the tu e. If submission, gaanv bangc bam khang twmei hei kamei ruina demand sw thau khou ni tui the thu. The scripture says so. Kummei zaeng khou rui kum tu e, nang abangc bam o tu kan the thu. Hei nuh makmei puat the tu e. Gaanv rui tabui nungc sini nang abangc bam ni ne de twna Khrista khou lwmloumeipu ruina demand sw thum mak khe tu e. Hei karana voluntary swna, tumei khat ruina submit sw nimei tuang e tu the. Kumna it should not be, tabui sa khou ni, forced or demanded sa khou ni, ni tumei khou kum khang mak ge tu e. Ni kumna submit swmei hei tumei tuang now tuang role akhat, daic liangmei, rey liangmei tuang role the twna sa the. Submit twmei ganv khou aniu miss thay tanglou makmei ganv se ni nai bam nuh the. Society khou lungc guangmei tuang luan khou ruina guang tang makmei azuh ni naina bam nuh the. Kumna ancient household code khou kumna sa the, it address men only ni. Lat kadihmei ganv khou, ramh khe the sammei ganv khou tumei tu thu sam bam sin thay rap pla ge twmei tuang zat khou rui ni, tumei ti hei secondary tuang class swmeina lou bam tina ni thay mak khe tiki thu. Karamhmei ganv khou tei Paul ram khou tei tumei ti hei ramh kadih ramh mak ge tu e, sam ramh mak ge tu e, gaanvmei na ta kadih tuang e twna sa the. Wives were spoken about, not spoken to ni. O, akai now hei kum e, kum e, kum e. O, now na nunc hei kum e, kum e twna chu sa na e tu e kaniw lam thu tiki, kaniw tei hei direct swna kum ni nai de, kum khou de, kum o, kum khang e twna sa mak ge twna sa the. Scripture ruina radically transform swloumei tuang the. Now ta ti hei zay ku rey the taw thu, kala the thu, now ta ti hei kadihmei tuang, sammei tuang, mi kumhmei tuang sa bam mak tei Paul ruina Bumaengh Nthanmei paan khou ruina taw now ta zay ku rey the, gaanv ta sa mak hu khou. Hei hei, this was unheard of, pampang swna bam makmei tuang thiak the tu Roman, Greco-Roman tuang culture khou. Kummei cho tiki Paul ruina, tumei ni gaanvmei ni Ravguangc tuang image khou damcloumei, lwmloumei tu thu, katuang dignity naimei rana de, maansei hei gaymei rana de, maansei bang bammei katuang role bai bam sini katuang moral choice naimei lwmloumei kha khou we are all same equal de twmei tuang luang tei tumei tei ramh thay ramh chak mana bammei tuang culture ti hei Paul ruina with the help of Holy Spirit zay kadat ku lana wife tuang ramh khat ti hei position tei hei gaanvmei tuang le ti chamlou kamei tuang e twmei tuang he. Kalam thu, ntumei twmei hei Paul tuang teaching khou Bible khou spirit filled believers de, gaanvmei khou naimei tuang bumaeng tei aniu tumei khou ni nai bammei tuang bumaeng de, nchammei de. People accountable to Christ, not married to husband. Kaganv khangna taanc bammei tuang ramh mak ge, kaganv ruina thanmei, kaganv ruina pian khangna swmei tuang ramh mak ge ki, Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista pian khang swmei tuang maansei de twmei tei hei. Kumna Paul ruina scripture ruina tii kadatloumei tuang e twmei tuang the. Khou hei, aniu thay ra khou submit, submit twmei hei, ataw ganv khou thu, tina negative tuang tone zat thu tanmei ni bam nuh e ni. Feminism ngasai kumei tuang, feminist tuang view nunc, feminist ni gaymei nai bam de, tiki hyper swmei tuang, heikumhmei tuang perspective zam khou thu katuang tone hei tina negative bam nuh e. Biblical qualification of submission ni. Submission hei tabui cho twmei tuang category zauc khang e. Hei ha. Number one, submission is always conditional upon God's obedience. Gaanvmeipu ruina Ravguangc tuang mandate kaguay ta piu suina piu bammei. Meic kumhmei tuang gaanvmei nunc, meic kumhmei tuang husband nunc bang khou tei submit sw khang e tw tuang de. Zauc ba kana kana thuangzin thuangza kapanzin kapanzana bammei nunc bang khou tei kumna baanc zam tuna bam o twmei tuang ramh mak khe. Jisu Khrista ruina phuamling ta zianmei kumna, kakaipui ta zianmei kumna zian bammei bang nunc khou tei, Ravguangc tuang mandate khou tat bammei nunc khou tei, nang now khat sw bam khwan ni thu submit sw tho twmei tuang the. Bible rui submit sw o tw rapna, akaipu rui sailuan ravkai tammei sinu de sai twna kai khou dungc bam ti theimei tei biblical submission ramh mak khe mei tei. Gaanv nunc ruina Ravguangc tuang character produce sw mak, gaanv nunc Ravguangc ruina taanc kaniw tw swloumei guay tei baithing keymei tuang gaanv nunc bammei thumei tei submit swna bam khang ramh mak ge twmei tuang e. If husband asks her to disobey or disown God, wife must not submit. 1 Corinthians 7 khou nai he. Now tammei tuang, gaanv tammei tuang nai the. Khou tei ni pa kei the thay puni. Lwmlou makmei now, lwmloumei gaanv bam the, spouse kamei tat ni, kamei tam the ai now sw tang the, nang gaanv sw tang the, tat ni the, ta kan the thu, lwmlou makmei kan the, kumna ta kan diu twmei tuang nai. Kumna Ravguangc rui nuhlou makmei tuang mandate khou exercise sw bammei tuang gaanv nunc bang khou tei thu bam khang ramh mak ge twmei tuang the. Submission is not mindless. Kala sang kumna gaanv ai tiki I am the head of the house na kamei ningmei sw bam Ravguangc tuang kheiliak tei khat sit mak twmei na zamna tu tuna carpet khou bibin, dibin, dibin bam kum sw bam khei kumhmei tei sw khang ramh mak ge, hei tei biblical submission ramh mak ge tw the. Submission is not about ability. Submission twna sa bam hei, gaanvmeipu nang tanmei twna, nang latrik heimei twna, nang tuang income gaymei twna, mei bang khou ai bam tuang, kamei rui ata tulou twna, kamei rui ata protect swlou twna, hei ti ramh mak ge tw e. But order, Ravguangc rui kasiamhloumei tuang order role na nai bi zaeng khou ramei tei, aniu submit sw khang e twna sa the. The submission is not the husband's to command, but for the wife to willingly and lovingly offer. Submission twmei hei, tii o twna nei mak khou ruina lovingly, sacrificially, willingly offer sw khang e twna sa the. Kum thena aniu mei khou ruina thaylou nimei hei, gaanvmei khat ruina, gaanvmei samei ai kumna salan dat bam nuh de, gaanv tw khou ni husband akhat ruina now ta ti hei submit sw o twna demand sw guangmei ganv khou, we should be very careful about that person ni. Christ bumaengh rui padiklou kamei, Jisu Khrista ta nzian kamei, Jisu Khrista ruina samei guay piu ni the tan bammei tuang gaanvmei ruina thu meic kumhmei tuang lat hei pang pang san tu mak ge twna sa the, demand sw tu mak ge tei, force sw tu mak ge tei. Tiki, tabui tuang thiak khou tina submit sw puni cho twmei ta next khou kai puni. Katuang character ruina, kumna submit sw ni rap puni de. Katuang character gaymei nai bi zaeng khou rui ntumei rui guangna, kabangc khou bam ni rap puni de twmei tuang the. Kumna gaanvmei submission demand swmei nai khou ni thu, we should be careful about that husband twmei tuang the. Number two, the primary role of husband. Gaanv tuang role rui tabui dat tha ni, father tam mak ge de, gaanv husband tuang role hei number one. Mi khou the, aniu ruina zauc chuilou nimei kala thu, now ta ti hei, verse kathumhna dina samei, taw thu verse chakiu na sa kaimei hei. Nu the, taw thu tumei khang, mata kha kinglou kan the ganv guay. Tukum biza the ta kamei ha. 25 rui sa kaimei 33 nganv sa kailou na kamei hei ni. Double di the na. 3, 3, 3, 1, 3, 3, 9 ni. Double di the. Maths thay bam pu maths calculate ta ra twna. Verse chakiu thu nai bam kum tuang, kum nei da ni. Verse chakiu the na. Wife khou rui verse kathumhna. Gaanv mak khou rui verse chakiu. Ramh khat lan bammei thu nai bam tuang khang e, gaanvmei nunc khang khou ni di sa bam khou Paul khou ni ni. Husband tu the, ta sa ma, baihmei sa mak khou rui na provide sw twni sa mak, you should be a good father sw twni sa mak. Husband tu rap ma, love your wives tu rap tuang, nang now ta zian u tu sa rap tuang. Provide sw tu bam khang kazi ha ge. You are the breadwinner. Kum bi zaeng khou nang provide sw ni the, nang now kawlouna, nang now nana si ki ngam mak twna sa bam ga ha ge. Tiki kum sa mak khe na Paul ha. Nang now ta zian u tu rap tuang. Mei zianmei kaba kiu, aniu taw contemporary tuang zianmei hamei ta kandih khou kumna emotional tuang zianmei khou define sw the thu lan pui za the. Paul rui na sw bam hei kum tina Paul rui na zianmei kaba tei tithay diang khang twna ravkai le, phuamling le Jisu Khrista tuang lapat dat ra bam tuang. Husband, love your wives just as Christ loved the church and gave himself up for her. Khou hei Jisu Khrista rui na phuamling ta zianmei kumna nangniw sacrificial swmei tuang theilou rap sina nuh the twmei ram zian tei zian ni tuang e twna sa the. Kumna pa kei the kumna thay the, to make her, gayna pa nang khe khei thu aniu tuang scripture reading ni rui ni palou kan thena ni. Kumna ai kumna sa keimei ganv khou tei kage naimei tuang latkaeng guay tei ni kumna kouc pat dat puni. Khou hei aniu thaylou nimei ha, Paul rui sa bammei ha, number one, emotional aspect khou kamei guang mak ge, hei tini guang pan de. Emotional ram mak ge, love your wife tuang khou number one, spiritual aspect the. How do you know that your husband or a husband loves a wife biblically? Tui ta thu, number one, spiritual tuang identity, spiritual tuang ramzian tei zauc rey the tu e. Jisu Khrista rui na phuamling ta zianmei thu, bumaengh khou rui kahouh rey the. How gay rap twna, figure gay rap twna, lu swan chui rap twna, lat sa thay rap twna sw mak khe. Gay makmei titi hei kamei rui kaina theiclou lana, kamei rui na kuakloumei, redeem swloumei khou rui kahouh the. Khrista ramzian hei redeem sw palou kan the. Mi na ram ge redeem swloumei titi hei tingmik pum khang, holiness khang, sanctification khang katuang lat rui na tina swn thanna bammei tuang the. Mi tei kumna zian o tw tuang the. Kummei thu mei tuang ramzian tei, spiritual tuang ramzian tei translate sw pat khou tu, gaanv nunc aniu Christian sw bammei husband nunc guay hei aniu now ta zian kho tei ti thu, rose lu guangmei ti ram mak ge dui, bouquet tw ya, kum ti ram mak ge, dating, candlelight kum kummei ti ram mak ge, Paul tuang mind khou hei kasin mak ge. Number one, do you really care for your wife's spiritual life? Ni, nang now tuang bumaengh tuang panty khou tei, what are you contributing? Number one the. To know that I love my wife biblically, as far as Paul is concerned, or scripture is concerned, ai anow ta zian e twmei thay ni ti tei thu, number one khou, anow tuang bumaengh tuang panty khou na gay khang tei ai contribute sw bam khang e, kata tinthan bam khang e, kata encourage sw bam khang e, kata zaylou bam khang e. Hei tuang aspect khou tei, spiritual tuang aspect khou tei guang reymei. Thuan hei meicpui nunc fasting nai puni tu e. Now now ta zian ni the thu, tat puni twmei guay tei tat tho, ai ngana laa bam the, tarap ni the. Paul rui na kadi bam khwan ni the thu, pui nunc fasting nai tui nui, nang ni tat lu bo, ai ngana laalou pun thu twna sa bam tuang the. Ai athuan anei dating ta khou ti ti suai thena. Hei ti nuh mak khe tu e Bible khou thu. Nang khang bumaengh tuang panty khang gay nimei nai tei thu, tat tho ai bamlou pun the twna san tuang e na ni, taw translate sw pat khou tui ti thu. It first starts with the well-being of wife's spiritual life ni. Hei ti swrey ni the the, kum mei sw tangmei ganv khou rui na zaeng zaeng na, rose ni tii thau dat nimei za de ni. Hei ha, muh ra rap twmei thu, Paul rui na verse chakiu hei dedicate swna sa tuang he da. Aniu khou ni kumna sa bam khang ge nai de ni, ngana khou guang ra twmei ganv khou, now ta muh sui, ngana tarana ta kan ra, kummei tuang nai the. Hei meic guayna di the, kum tina, taw ni, tingsaeng zaeng khang mei aniu khang ge naina pa dat bammei tuang the. Love your wives the. Mei hei zauc zuilou khou de, the two aspect of love that a Christian husband must have for his wife. mei suai nuh makmei the. Mei tuang two aspect hei nai ni the tu, number one, love her like Christ loved the church. Ni, Jisu Khrista rui na kala sa kumna, phuamling ta nzianmei kumna, spiritual khang kakhatna nzianmei kumna, number one nzian nina the, tabui tabui kazauh bo. Jisu Khrista rui na maansei nunc khang theiclou the, kumna kamei rui theicloumei maansei guay tei tii nzihlou the. Number one, B khou tei, He died for us to cleanse us from our sin. He continues to cleanse. Hei kala ni salou kan the ni, tina continue swna bam e, aniu ta tii sanctify swna bam e. Aniu ta save swlou ra nuh the, nang thu tw mak khe. Tina katuang holiness khou tei, karam than khou tei guang kan du khang bam the. Tuan dau kiu. Mei tuang tingpuk kandih hei, luai ngam guangmei ganv kiu, phuamling aniu ta ti hei. Phuamling ta ti hei, katuang now pey swna, kamei kakhang swna, present sw ni sw e, mei ganv kha kiu. Thanmei, thuimei, gaymei, holy swmei swna, blameless swmei. Phuamling kanow bride swna, phuamling rui na, phuamling ta ti hei Khrista rui na present sw puni tu e. Mi ti kumna aniu ni, now khang hei, bumaengh tuang luan khou ta kadanna thanmei khit, thanmei khit ku khang sw ni tuang e, twmei tuang the. This is how Christ loved the church. Ni, number two khou, love her as your own body. Aniu pum ta nzianmei kumna nzian the tu e, mei practical tuang aspect khou kai ngam the. Aniu rui na lanimei, aniu rui na kahawmei kaguay tei, aniu khang, aniu pum khang talou bam kumna, meic now khang kage naimei guay tei, kandih tuang practical swmei tuang taanv duan guay taanv tho tu e. Meic now rui na bouquet lanimei bam puni kumna tiilou tho, kumna rose kummei khou kum lani bam puni kumna tiilou tho ni. Kumna aniu za themei pum pang sw ti makna kumna hei nimei guayna chada khou ai ni thay mak e mi ni. Kumna gandai nunc sw bam bam how the ai ni sw pan the. Ai ni mei pum pang sw ti mak ni. Hei hei the mei mak tini nuh mak tuang. Number one na nai twna mei mak tini nuh mak ni. Kumna mei kanei the kumna parallel swna tat nimei tuang e twna sa the. Kumna gaanv guay, father tuang role rui na aniu tuang husband tuang role ta interrupt sw mak khang kumna careful sw lam ai lou kho twna kumna salou ni the. Mei tuang study swna bam ganv khou scholar pu khat rui na salou tuang, taanv ngam ni, taanv ngam mak ni thu thay mak khe, tiki kum bammei za ding e di ni kum khatlou the. Gaanv akhat swmei, husband akhat swmei rui na, heikumhmei tuang ram aspect, heikumhmei ramzian hei tumei khat ta zian ngam mak ge, now ta zian ngam mak ge the thu, consider changing your job, even your ministry twna sa ni. Bumaengh tuang ramzian khou zian ngam mak, kandih tuang ramzian khou ni zian ngam mak, heikumhmei khou disturb sw guang tuang ministry rui disturb sw bam nuh e. Job rui na disturb bam nuh e, baihbaihmei rui disturb sw bam nuh e, kum guang kan the thu, now ta ti nang zianmei tuang ramzian tei nang fulfill sw ngam mak guang khwan ni thu, taanv tei kalai ti du, even ministry nganv kalai ti du. Nang swna thu, nang now khou number one priority de twna kadi tuang. Mei ha, kungmei tuang, chumhmei tuang thu lat bam, chumhmei lat bam thu e tiki kung thu kung hakmei tuang lat bam e, kumna mei hei. Thay howmei nunc rui na, taanv ngammei taanv bammei nunc rui na, suai nuh makmei de twna kumna kadiloumei zaeng khou mei hei ni kumna aniu gaanv guay hei. We have to keep this in mind. Children doesn't come first, job doesn't come first, but wife come first twmei tei kumna nai bam the, taanv ngam twna ni hylou bam tuang khwan the twna lung gay the. Mei hei aniu gaanv swmei nunc kumna zauc suina zauclou khou, application khou kumna mei guayna zauclou di khou. All men, kala Paul rui na verse chakiu dedicate swna salou kamei kumna sei hei, mi tuang pulpit khou rui ni gaanvmei guay ta salou rui ni e. Gaanvmei guay kumna kingchuilou pu o, especially the adult. Now kawna lungc the ta bammei pang hei, you should train your mind, their minds and heart to love their wives so much that they make her holy and prioritize her spiritual well-being. When this happens, everything else naturally falls into places. Twmei the. Suaimei the. Kumna. Mei sa bammei kaba kiu, men ta bam ka now kawmei ta ni, now kaw makmei ta ni kadilou ni the. Now kaw tang khou rui na, lungc tang khou rui na, mei tuang gaanv tuang role hei kakhan thau rammei ganv khou thu zaengmei thena. Siri mak ge, tiki zaengmei the. Ki nowkaw mak bammei ganv khou, ai thu nowkawna lungc ni de tu ti thu, ai nowkawna lungc key nimei tuang taanv duan, ai nowkawna atuang roll number 1 anow ta zian khang e twmei thu, tabui bui bam sina kumna nap tip tw bam nimei za di the. Mei nap tip mak ti thu, mei nowkawlou the, ngana nai guang the, taanv guang the tarap khou kumna direction bai ta kan the. Paul khatni Bible tuang mandate swna thu, nowkawmei pu swna thu, nowkaw ni tu ti thu, kanow ta Khrista ramzian, Khrista rui na phuamling ta zianmei ramzian kumna zian ni de twmei thu, khat sini muh makna nai bam nina the. Mei hei, aniu maansei samei ta the, aniu rui na kahawmei, aniu rui kakhat chuilou kummei, aniu lung gutna khatlou kummei ti thu, aniu tuang mind, aniu tuang mik kummei mik tangui key sini kum pat ra bena. Chest palup thau reymei ganv khou, dung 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 dungna palup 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 lou ra, tangui key rap chest board thinmei mik khou ni, tat pat tini ram, kummei tuang blank, kummei tuang wall, empty space sw zauhmei ganv khou chest how rapmei na, chest tuang hei miwmei ni tu hei kummei za ta. Duan e, rom pu le, aniu pari ra bam ke, video games na chui langlou tina, tamei kammei tuang thiak rana katuang wa khang khou nai twmei za ti kumna ni. Aniu tuang mind khou mei tuang role ha, chap chana na instill swlouna, when we are nowkaw makmei hu khou, when we are still single, gaanv guay ta ni nowkaw namei nunc king chui thu kaw lak khe twmei nunc thu thay mak khe de. Kala 50% khou tei bam thu thay mak khe. Kumna Paul kumna khat tarap thu, Bible dinc tarap thu, ki kaw ni de ta bammei nunc thu, please. Kalam thu mei hei, aniu ha, intentionally mei tuang role hei aniu khou tina aniu tuang mind khou register sw khang de na. Register swlou, kinglou, camp khou rui ni, Bible study khou rui ni, tabui tabui khou rui kum kinglou, kingloumei khou automatically aniu now ta nzianmei, aniu rui na kum ne tw pat mak se karana, pat puni kala chest board rana howmei za ta ni, aniu rui na how ne tw mak ge na. Mei ti kumna aniu tuang bumaengc khou Ravguangc rui na kachulouna hei ta, mei now ta nzianmei tuang thiak tei pat puni na ni, kummei zaeng khou rui na, gaanv guay, aniu nowkaw ne tu ti thu, mei now ta nzian rey nina de, mei na nunc ta nzian kanei khang de, aniu tuang job ta nzian kanei khang de, reyliangna nzianmei priority thu mei now de twmei hei thay khang the. Mei ramzian ki rose na lu bam khang ra mak ge. Fasting kage nai the thu, ai ngana laalou pan the tat thu. Ni, hei kum kum khang de tu e. Ravguangc ramzian, now, gaanv rui na now ta nzian nimei ramzian hei. Kumna mei tei muhlou gay mak khe twmei tuang the. Kumna aniu nowkawna lungc kamei nunc ni, nowkaw makmei hu thu mei kummei tuang chu mak bam ni nuh e, tiki kumna chu mak bammei nai pun puang the twmei zaeng khou rui Poubauhmei Jisu Khrista rui na mei tuang latkaeng hei nowkaw tangmei guay khatni preserve swna lou bam tuang the. Taw thu ai hei gandai kei thena, kapou kapey tuang grandparents tuang role kei thena, taw thu nian the da, tw bam nuh mak khe, thei mak san. Until death do us apart twmei zat tei ni, theimei rui tii tam mak san, nang gaanv tan tan de, nang tan tan de. So, husband 25 rui na 33 nganv hei still applies, nang khang thei mak san thu. Kum zaeng khou nian ri mak e. Kumna now ta nzian chuyna nzian bammei guay ta ni, Ravguangc tuang suaihiam, Ravguangc rui na gayranv khou zaylou puni. Aniu rui na marriage hei lungcchuina lungc bammei ganv khou younger generation rui na nowkawmei marriage swna lungcmei hei gay ding e ni twmei how puni. Plus, Ravguangc ram gay, Jisu Khrista ram gay tei kumna how puni. Kummei zaeng khou rui na aniu tuang responsibility nowkawna bammei nunc hei meic now ta nzianmei khou, meic now ta kadanmei khou, bumaengc ta thu rui kahow rey puni. Kummei ganv khou kala studies rui na nowkawmei tuang rate hei drop sw the tw bammei ta hei ta increase sw dat puni. This, mei Christianmei na khang de mei tuang responsibility naina, aniu rui na marriage ta kasiamh twn dat ngam namei tuang potential tiiloumei ha. Baihmei khou thu mei hei mak khe. Baihmei khou thu how plak khe. Tiki aniu khou tiilouna bammei potential tei sinsw suina sinswmei ganv khou society hei tii kalai guang nuh e aniu tuang marriage rui na. Kumna last de, through this love and submission, let us demonstrate the beauty of the real relationship between the relationship between Christ and the church. Mei hei Khrista rui na phuamling ta adih nzianmei cho twmei ram gay ta how patmei ganv khou, marriage sw khang nowkaw khatni ping tu mak ge, mi khatni ping tu mak ge. Ping bammei guay hei tabui sw twna, lungcreymei nunc aniu rui na lungcsuai mailou twna khwang the. Nowkaw guang kan di thu, mei pammei nunc thei khat le tat tow dam khe twmei lat twmei sa zinza ni, nowkaw la ri do. Nowkaw lou the panty lou hei dui tw zinza ni. Mi suailouna, ei, mi la ri dui, swn rey tw zinza kum bam twmei thu, thow mi dat ni ding khe na. Ni, hei di gayna Ravguangc rui na marriage gift sw tiiloumei ganv khou, Swlou ri thu, mi rui thu tuna sw saenglou du tw bam. Hei tabui sw twna Bible rui thu sa mak khe. Mi reymei nunc, ani kailiangmei now kai reymei nunc sw chui zang de mak, kum sw bam gay di thena. Ani kumhmei na now kau pingna ni. Tiki thu Ravguangc zauzian paan rui kumna now kaimei ni kau tow the ni. Kumna mi kaguay hei thow rui na cho, mi tuang responsibility hei marriage tuang picture kasiam chui dat nimei khou thow rui kasiam chui nina tei lungc bam reymei nunc aniu rui kasiam chui lana, it is good, it is great. Nang ai Jisu Khrista khou bamlou the thu gay tuang rana de twmei tei lianmei ganv khou rui na now kau ni mi ni tu thau dat khang the. Aniu tuang responsibility tei ni kumna phungc chuina phungclou kho twna kumna karianmei tuang the. Kumna gaanv guay ta kumna kadi khatlou dat ni hi de. Aniu tuang marriage hei ramh baihmei hamh khe, Christology the, academic khou sai tei thu ecclesiology the. Seminary khou tatna Christology twmei Jisu Khrista lam charynna kathaymei tuang the. Ecclesiology twmei tuang lam hei church tuang lam na charynna kathaymei tuang the. Kandihmei guay rui na aniu tuang marriage zauc bammei hei ecclesiology kathay bam kum, Christology kathay bam kum tuang thena. As, meic kai nai twmu, meic tuang meic nai tuang nowpu tei mu kum kani ra tei thu Christology lanmei dinc pan the, ecclesiology lanmei dinc pan the. Aniu tuang marriage hei is a class, living, working class to believers about Jesus Christ, about church. Kumna aniu mei tuang marriage hei sinsw lan de thu Christology gay makmei dinclou, ecclesiology gay makmei dinclou twmei kum pat puni demonstrate sw lan pan the na ni kummei zaeng khou rui na. Now kauna mi na lungc bammei guay aniu submission khou khatni loving our wives khou chumna lungc ra kho twmei hei kumna kariatlou nimei tuang the. Maswloumei guay khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw di tho, thuanc ku the. Bible palou kanmei khatni aniu tuang gaychamv phungclou kanmei, aniu tuang chakhwang swmei sw pastor nai ru khou tei ni gaymei swna tawmei sw kan di thu kumna, tau ho tithaymei ganv nai e, thowkumhmei rui na kaganvlou nimei nai e, thowkumh guanglou pu di thu. Reymei khou aniu tuang annual GBM hei nai puni the, guang dunmei Saturday nung kiu, 31st January khou. Aniu kabam hei ni association ni kagaymei tiilou the, kabam ni gaymei ni kumna zauc the, tiki thu kaimei kumei nai the, aniu tuang kabam hei pros and cons nai zaeng aniu tuang church priest sw dat puni the. Kumna na kaganv rui na thu 11 khou puni aniu kahouh bam ganv tei. Mei guayna serve kaganv 11 AM guanglou pu. Aniu kahouh ni na ta lui ni lui ni puni the. Aniu tuang GBM hei ka meeting hei kaganv lou saengna kai them zaeng na guangloumei tini kaganv chana guanglou pu tho twna swloumei tuang the pung ruhna khat khou aniu tuang church priest khou. Kumna kaneimei khou rui na aniu tuang hei tei GBM ta luailou kan e tw the, aniu tuang Foundation Sunday hei nai puni the. Mei guayna guang chuina guanglou pu, khatni mei guayna ngai chuina ngai khou Foundation Sunday hei guang chuina pu tho lou. Lou tam tuang the, kumna kathumhmei khou rui na aniu tuang Rongmei House Delhi tuang calendar ta nai bam di e, kaman rui na kop hei nai puni aniu tuang hei tei minimal way tiki thu kabauhna ham tuang de tang guayna lou chuina lou pu o twna swlou tuang the. Gaymei Lathan Church. Sei tuang sermon kinglou tiki now kau ni thau thi de. Alright. Ngai the, atuang information rui na youth guay khang tithaylou dat pi tuang the. Aniu Facebook tuang Bible study hei last year tei ni guay gayna nthuihna tang keylou kan the, kumna sei kum, next month February 1st khou hei aniu guay tuang Bible study hei resume sw dat puni e. Tuang zaeng khou rui na Book of Job chapter 22 khou rui na aniu guay kathay thau dat puni e. Hei zaeng rui na chabuan swna bammei kaguayna ti hei chamdalou bam di khang, lungning, mentally, physically, kaguayna chamdalou bam di khang zaenghuay dat pi tuang the. Kaneimei khou rui na aniu guay tuang prayer cell, Haranibak tuang prayer cell ta ni last year tei gayna ta keylou kan the, kumna aniu members group khou nai bammei thu more than 30 members naina bam e, kum bam khwan sini, guang tan tana nai bammei hei more than 15 daw thu kum guangna bam pi tuang the. Ravguangc rui na nzianlouna kum zaeng zaeng na kian members nunc ta ni add swlouna bam e, tuang zaeng rui na sei kum ta ni February second week 14 nung hei resume sw dat puni, tuang zaeng khou rui na Maharanibak area khou bammei tuang aniu guay tuang members nunc guay nangniw ready swlou pu o, khatni meic guayna mei tuang prayer fellowship hei la ncham dat puni twmei thei church tuang biak thang rui na tithaylou pi tuang the. Thuanc ku the. Sunday school biak thang rui tithaylou ni e. Sunday school resume sw dat nimei hei February date 8 khou kumna sw pan the, second Sunday the. Foundation Sunday tei luailou kan the thu kumna second Sunday khou tei Sunday school class hei kumna khou dat puni the, tithaylou tuang the. Thuanc ku the. Thuanc ku the, tau ho aniu tuang service duan hei luai patmei sw puni the, piang patmei lu ta worship team rui lou kan e ta nimloumei ra suai ta aniu tuang pastor rui na zalou ta sei tuang program luaimei sw puni the. pat khang kalum makmei hu khou information khat, pui biak thangc ruina thuan, aniu Women Society guay ruina tingkum khouhmei tuang munthiangna kalummei tuang kaganv hei laa puni e twmei hei tithaylou bam the. Khwang skiu makhai khou gather swlou kan e thei, 10:30 khou khou ruina 12 khou lui dat zay khang twna sa e, kabam rui church office khou. Pui guay tei guang suina guanglou diu khang, advisor biak thangc ruina thuan pui guay rui munthiangna fasting lanmei program tei tithaylou dat pi tuang the. Kaniw khang ni kalumlou bam khou, meic guayna pi gum kei the duina kalum khou. Kaipouc lu ruina swan e, Jisu hei gaydiam e. Kandih khou howgaymei lily puang khang suang, daihmei khuaydih khang suang, lu hymeipu rui hylouna aniu swan the. Mi ta kiu aniu lungc khou akumhmei phauh laalou ngam cho? Kaipouc na ta zian nimei hei aniu mpeyna sw the, pa tow the. Ki akumhmei tuang thiak khou na ta zianmei hei kahi tow ni cho, experience sw ni cho twmei khou aniu khou question nai e. Nang lat piu makmei guay thu, nang ta zian khang hei kung hak bam kan de, sw tu sw bam kan the. Asei aniu khou na wangpu ruina Paul rui na hyloumei tuang chithi tei pa tow dat the. Thow kummei ruina Kaipouc Jisu tei khou zian lana lungc bam sini, kanow ta zian thay makmei, kaganv ta zian thay makmei nai bam tu cho? Thow kummei ruina kanow khatni kaganv kanei, husband khatni wives kanei kakhou zian hak bam sini Ravguangc ta zian thay makna bammei nai tu cho? Lasting sw makmei marriage, kaimei kummei hei kandihmei khou mpeyna pat bam the. Hei khou tei ruina bu dana sei aniu rui how the. Mi now kaw nga laki Ravguangc hu khou promise laa rou nga laki, pum gay bam san, lun gay bam san, lungc kaliu bam, kariu bam e. Kanak bi ganv khou ntammei rui padikna bam e. Hei guay hei aniu howlou bi ganv khou, aniu kaina nunc dai thau nunmei khang gaymei tuang example hei lialou ngam mak khe. Kaipouc le, sei na khou lwmloumei guay aniu guay thu simei gaymei ta aniu chu tow ding the, nang makpu dinclouna thuanc ku the. Aniu kaikhut naina bammei guay, nai khang chamdana bammei guay khou, Ravguangc ta zianmei, Ravguangc rui nang aniu ta zianloumei kum aniu ni nang ta zianmei khou, khat le khatna kadanmei khou, submit swmei khou nai ni ding ni twmei tei nailou bi ganv khou, ai husband sw bam, kamei rui wife sw bam, akhat le akhat khou kaimei kummei tei khaklamei tuang makna, khatni marammei ta, howgaymei ta mamamei khou boulou mak khang, Ravguangc ta zaucna, now gaanv kumna laalou ngam khang, sa kakumna chabuan guay khou pingmei tuang makna, Ravguangc ta pingna chakhwang sw bi ganv khou kadaw gaymei na tow puni twmei nganglouna bam ni the. Thuanc ku the. Nang ram gay tei nganglou bi ganv khou kandih ram khou katuakmei pat bam kan diu. Nang ruina meic guayna khang kadaw gaymei tiilou bam kan thuanc ku pi tuang the. Sei tuang kalummei tuang khang ganv, lu lat gaymei sa suanmei ganv tu kahouhmei luaimei ganv nang rui khaloumei tu thuanc ku the. Taw twmei tuang bam ruina luailouna pat dat kani the. Kandih ram hei katuakmei kandih the. Sei chumei ganv khou ni tingriulou twna chumei kaimei kumei nai bam e. Thiam thau naumei, khurumei, pibamei, roksumei, azuzu nai bammei guay ni aniu chu the. Hei guay khou ni aniu kaina nunc khou ni, kansw kandah guay khou ni healing swlou pu tho. Sei kaganv gaymei na towmei kum guangnamei tuang Sunday khou neihla zaeng gayna tanduan guay ni ariuna, nang ta kariuna, meic guayna kariuna thuanc ku dang gang khang nang ruailou pu tho. Tawmei tuang duan hei luai kani the. Aniu church leaders meic lang akhat hei aniu tuang tanduan naimei zaeng khou ruina aniu Burari thang ni tat puni, aniu tuang chaengkam khou ni khamnammei tuang mak, diu gaymei tuang chaengkam tu swlou pu tho. Meic guayna khou nang ruina lamluailouna duanglou pu tho twna hei guay hei thuanc kuna nang zanc thanmei ta, nang zanc thanmei zaeng khou hei neimei tuang the. Kaipouc Jisu zanc hymdaihmei sw diu. Amen.